nagu huvitav on vaad seda ja kuulata, et kõik, mida sa oled teinud, on nagu, need on palju ja need on erinevad asjad, et nad ikkagi sa oled kõiges pühendunud ja sa teed ikkagist südamega ja tulemustega, et nii-öelda kvaliteetset tööd, et näha, et see ei ole lihtsalt, et jooksid ühest trennist teise, et oled nagu võtnud asja nagu täie tõsisusega ette. Nüüd jõuab mingi selle, nii et miks sa täna saates oled kutsutud, sest et sa oled ka artist, nagu sa mainisid, sa oled räppar või laulja või okei, jätame siis nimetame artistiks. Yeah. Et kuidas selleni jõudsid ja kuidas see on seotud võib-olla nende teiste hobidega, kui üldse on? No kindlasti see artisti nimi, see on alati kõige nagu minu arust olulisem, mille järgi siin inimesed leiavad. Sul on Maagu, see oli lahe nimi, siia maani mõtlen, et kus see nimi tuli ja värki. Aga noh, mul oligi see, et mul oli täitsa mõte siis, et kas panen mingi X nime endale, mingi täiesti uus nimi, alustada oma muusikakäri niimoodi, circa 2 aastat tagasi, kui ma alustasin, või siis ma mõtlesin Taipo, et paneme Judobis, et see on nagu sotsiaalmeedias seda kõik teavad juba, et teeme sellalt muusikat ka. Eppi siis sealt tuli see nii-öelda Judobis artisti nimene. Ma ei teagi, mis veel. 2 aastat oled ainult tegelenud. 2 aastat. Ja sul on poole milline laul. Poole milline laul. Liblikad. Ja. Liblikad on ja praegult on isegi paljume mingi 600 000 on koosima erinevate platformide peal. Liblik oligi siis see esimene track, mis ma tegin. See sündis suht niimoodi, et... See on esimene track üldse? Jah. Sest... Okei. Okay. Rohkem tees. Ei, see põhimõtteliselt oligi nii, et mul tekis kuidagi huvilist. Selle ajal olid pildis Neo, Lepaste, Ariel, kõik sellised SoundCloud rapparid. Ja ma tahtsin suht, nagu ma kuulasin need mussile palju, sa mõtlesin, et tahaks ka räägit nagu mingi lavadel olla ja tunda ennast nagu nemad tunnevad ja siis ma mõtlesin, et hakkan ka mussi tegema. Tegin liblikad, polnud mingid mikreid, polnud mitte midagi kodus, G-Bail ja kõlaril ja siis palusin, ma mõtlesin, et polu minu osta mul üks mikker, olisin Prismast välja mingi 40-eurine ront reaalselt, USB-ga käis arvuti taha niimoodi. Ja linnistasin selle ära, miksida ma ei osanud, ma ei oskan mitte midagi, mul oli FL kräkitud. Seda ma oskasin. Ma olin full FL kräkitud. Kes siis rotti tees? Ma olin FL kräkitud ja siis ma lindistasin mingi, kuidagi lindistasin ära selle sinna. Ja siis mu vana hea tuttav Stefan Oesso tegeleb mixmasteriga Eesti laulude ja laulu on Eesti mixin masterin. Küsin tõigest, jõu, et saaks mixima, saaks nagu laulu tulla lindistama. Tegi mulle SS sessiooni tasuta ja tegin liblikad. Kuna ta teeb hästi raadio tasemel miksi värki, siis ma arvan, et see on iski selle poweri. Aga samas liblikate poolt sõpradele kohe jagasin, et kuulge, mis ta arvad, et kui ma teeks sellise loo valmis, et kas see nagu blow upiks, siis hästi palju inimesi ütles, et maks 2000 kuulemist, et teis. Minu jooks oli selle 2000, wow. Aga ütleme nii, et esimese 2 nädalaga tuli äkki 10,5 000 võib-olla ära SoundCloudis. Ja praeguseks sellel on mingi 120-130 000 võibolla SoundCloudis. Ja siis ma võtsin Spotify kasutusele, kuna ma ei tahnud olla nii-öelda see SoundCloud rapper enam. Ma tahtsin nagu Eesti pildis nagu kaugel ma jõuda, siin ma ne tahan. Siis mõtlesin, et peaks arendama ennast nagu Spotify'se. Ja Spotify'se sai ka see sama lugu äkki poole aastaga nüüd 60-70 000 kokku. Plus on siis seda ka raadiotes mängitud üle mingi 150 000 korra või rohkem isegi nüüd. Ja igasugused teise platformi, Tidal, Teaser ja kõik need asjad ka kokku. Et see on suht, ja YouTube, see on ka veel 200 kilo. See on päris muljet avaldama, jah.